erilainen yllätys. Sinä kaikille saitsi siihen. Pikkuaikaa tuli kaamelle pausi loppis. Kaamelle pikkuaikaa
Mais je peux essayer de t'y parler. It's an unpredictable country acting in unpredictable ways. President Trump said he has never let us down and he will never let us down. That's very important. I have not had this kind of disrespect shown to me as president of a country because I'm a woman. I think that is a ridiculous notion. Hi, I'm David Mack, Deputy Director of Breaking News for BuzzFeed News. Audie Cornish is on assignment today. Hit the follow button to keep up with Profile all week long. And now to tonight's guest, who is the first female. No, mis värk see nüüd on, kus president peaks ikka ise rääkima? Papa.
Vabariigi president Eesti Vabariigi aastapäeva vastuvõtul Estonia teatri ja kontserdimajas 24. veebruaril. Armas Eesti rahvas, head Vabariigi aastapäeva. Talvel 100 aastat tagasi veeres üle Eesti meie vabadussõda. Langes lund, langes külma lund. Miks sääl sõitvad heled tuled, räitsakad neis nagu suled? Vaikis kund, vaikis rõõmus kund. Kas sa ütlid, autod raudteelt toovad, veristetud sõjamehi toovad, noori mehi, tütarlapsi? Hendrik Visnapuu luuletus räägib sellest, kuidas linnarahva rõõmus tee ooperisse või sealt koju ristus nendega, kelle pidada oli vabadussõda. Langes lund, langes valget lund. Hinges heitles mõtte visa. Sõnatumat hädakisa kuulas tund, kuulas öine tund. Valuaste looperist läks koju, valge lume sadaden läks koju, noorimehi, tütarlapsi. Kontrastide maailm. Ka 100 aastat tagasi ei olnud Eestimaal ainult sõda. Kas need rõõmsad võtsid hinge? Kas nad võtsid kauaks hinge seda, mida olid just näinud? Eks seegi ole loomulik, et vist väga ei võtnud. Just kui vabadussõja mälestuseks on meile 100 aastat hiljem üle pika aja antud jälle üks helgem ja heledam talv. Aga kusagil on ikkagi varjud. Seal varjus on Eesti inimesed, kes peavad toime tulema haigete lähedastega. Kogu see kursuse aeg kannatavad naised ja lapsed. Depressiooni tekitanud, tööga toimetulemist mõjutanud. Haigused on paratamatud. Abita jäämine elu raskel hetkel. Palju õnne sünnipäevaks, kallis Eesti. Koolivas riigis nii ei tehti. Armas Eesti rahvas, head vabariigi aastapäeva. Need ei pea lõppema psüühilise või füüsilise vägi. 100 aastat tagasi veeres üle meie Eesti vabadussõda. Langes lund. Langes külma lund. Miks sääl sõitvad heled tuled? Räitsakad neis, nagu suled. Vaikis kund. Vaikis rõõmus kund. Kas sa ütlid, autod raudteelt toovad? Veristetud sõjamehi toovad? Noori mehi, tütar lapsi. Hendrik Visnapuu luuletus räägib sellest, kuidas linnarahva rõõmust vee. Ooperisse või seal koju, ristus nendega, kelle pidada oli vabadussõda. Langes lund, langes valget lund, hinges heitles mõtte visa, sõnatumat hädagisa, kuulas tund, kuulas öine tund. Valuastel ooperist läks koju, valge lume sadaden, läks koju noori mehi, tütar lapsi. Kontrastide maailm. Kas 100 aastat tagasi ei olnud Eestimaal ju ainult sõda? Kas need rõõmsad võtsid hinge? Kas nad võtsid kauaks hinge? Seda, mida olid just näinud. Eks seegi ole loomulik, et vist väga ei võtnud. Just kui vabadussõja mälestuseks on meile 100 aastat hiljem üle pika aja antud jälle üks helgem ja heledam ja lumisem talv. Aga kusagil on ikkagi varjud. Seal varjus on Eesti inimesed, kes peavad toime tulema haigete lähedastega. Koduse kurjuse all kannatavad naised ja lapsed. Aga on ka noored lauljad. Nais- ja meessaatejuhid, kes tunnistavad. Interneti kurjus on neid nutma ajanud, depressiooni tekitanud, tööga toimetulemist mõjutanud. Haigused on paratamatud. Abita jäämine elu raskel hetkel ei ole paratamatu. Hoolivas riigis nii ei tehta. Vaidlused on paratamatud. Need ei pea lõppema psüühilise või füüsilise vägivallaga ja märkavas ühiskonnas ei lõppegi. Kriitika on vajalik. Kuidas muidu saada paremaks? Aga alandamine ei ole kriitika. Allapoole vööd alatooniga solvangud mõjuvad alandavalt kõik.
kõigile naistele, kes tahavad Eesti elus kaasa rääkida. Et internet on täis emakeelset vägivalda. Kõigi vastu, kes midagi teevad. Alguses on segadus, sest maailm meie ümber ju muutub. See on vihava, siis tuleb sõim. Kunagi oli see pigem anonüümne. Nüüd esitatud sotsiaalmeedias uhkelt oma näo ja nime alt, aga ka libakontode poolt paljundatuna. Aitamaks veelgi meil ise endid oma enda ühiskonda lõhki rebida. Pidev avalik sõim ja kujundlik vägivald lõuvad kiiresti barjääri, mis takistab meil ligimese vastu kättõstmast. Kindlasti ei saa meie ühiskond ka päris elus niimoodi turvalisemaks. Vihastest sõnadest võib sündida ühiskonda vapustavaid tegusid. Igapäevane vägivald ju ei vapusta paraku, kuigi on endiselt olemas ega näita kahanemise märke. Kahju on. Me peaks kõnelema neist, kellel on paratamatult raske. Mitte looma juurde neid, kellel on raske, kuigi võiks olla kerge. Haigused, õnnetused ja nende tagajärgedega tegelemine on paratamatus. Aga see, et me neid, kelle kogu elu on võitlus, piisavalt aidata ei taha, ei ole paratamatu. Meid kõiki. Ka neid, kelle rahulolematus väljendub kurjusena, ühendab tegelikult ikka üks ja see sama soov. Luua riik, kus meil kõigil on hea elada. Hea olu riik, selle sisulises tähenduses. Nii palju on veel saavutamata. Kuuldes abita jäänute võitlustest, peame ala tihti endalt küsima. Kas need väärtused, mida me sõnades toetame, on ikka meile olulised ka siis, kui väärtuspõhine käitumine on ühiskonnale kulukas? Valimisprogrammides ja debattides ei puudu inimese väärikuse kaitsmisega seotud teemad. Need ei puudunud ka 4 aastat tagasi. Lihtsalt hiljem, pärast valimisi, see kuidagi nii tähtis enam ei olnud. Kõigile tasuta teenuste ja universaalsete toetuste pakkujana on Eestiga jõukate riikide hulgas esirinnas. Ometi lisandub seda laadi pakkumisi iga valimistsükliga. Neid lubadusi peale valimisi täitmata jätta ei saa. Liiga nähtavalt piinlik oleks. Neist hiljem loobuda saab ainult väga tõsise majanduskriisi sunnil. Millest me keegi arvatavasti ju ei unista. Kõigile kõike tasuta on ta ei ole ühelegi riigile jõukohane. Ometi kulub meil just selleks üha rohkem raha. On oht, et ka seekord ei hakata peale valimisi esmajärjekorras kõnelema omaste hooldusest, väärkoheldud laste aitamisest, puuetega laste tugisüsteemist, autismispektri inimeste toimetulekust, väärika ja võimaluste piires õnneliku eluloojangu pakkumisest. Peale valimisi oleme tavaliselt kiiresti unustanud, et paljudes vallavalitsustes puudub ikka veel kas tahe või tarkus mõista. Omavalitsusel on kohustus seista eelkõige oma inimeste inimväärikuse eest. Sõnades küll soovime peredele pakkuda tugisüsteemi, mis ei halvaks kogu ülejäänud elu. Kui keegi kodus vajab pidevalt abi. Aga tegelikult teeme ikka veel väga vähe. Täna on siin saalis kutsutute hulgas omaste hooldajaid, lastemajade töötajaid, autistide abilisi, puudega laste kasvatajaid ja õpetajaid, sotsiaaltöötajaid, noorsotöötajaid, naiste varjupaikade pidajaid. Palju neid, kes tahaks, et nende mured ei oleks ühiskonnas kogu aeg tagaplaanil. Ja ka tagaplaanil toimub iga päev üha enam positiivset, sest eks tõusulaine tõstab kõiki paate. Aga nende oma isegi mitte võrdselt.
vaid pigem tõesti siis, kui ilus oma elu kõrvalt mahti saab. Kallid poliitikud, head sõbrad, vaadake oma 4 aasta tagustesse programmidesse ja siis vaadake täna nende inimeste silmadesse, kes mõistmatust ja hoolimatust rõtsides neis rasketes valdkondades päriselt asju ära teevad. Ilusaid asju on nii kahju tegemata jätta, aga inimeste päris muredega tegelemata jätmisele ei ole õigustust. Igaühel on ainult üks elu. Ja me kõigi päevad mööduvad ühesuguse kiirusega. Me kõigi päevad on ühesuguse väärtusega. Eelarveraha taha see asi ei jää, sest et meie majandus kasvab praegu ju päris kiiresti. Ettevõtjad tulevad toime, kohanevad isegi üllatavalt hästi, kasvust endast tulenevate muutustega, nagu tööjõupuudus ja kasvab palk. Kuna pooled palgasaajad teenivad juba üle 1000 euro, siis on selge, Eesti majanduse edendamiseks ei piisa enam areneva riigi ABC-st. Soodsad maksud, tark rahvas, kes siiski moodustab päris odava tööjõu, asukoht mõnes suures vabakaubanduspiirkonnas. Ettevõtluskeskkond on endiselt oluline ja vabad kaubandussuhted maailmaga samuti. Aga kodus on meil vaja toimetada palju nutikamalt. Enam ei tulda meie õuele tehaseid ehitama. Selleks on maailmas hulga odavamaid paiku. Ja lisaks on tööstusettevõtete rajamise nõuded, mida Eesti rahvas esitab, väga kõrged. Meie ettevõtjad, nii idufirmad kui ka mujale tehaseid rajavad klassikaliselt tootvad ettevõtted, nemad näitavad, et väikest majandust saab teha suuremaks. Meie ettevõtjate ideed annavad järjest enam tööd inimestele ka mujal maailmas. Kide tahab? Selleks, et meie kogu kutkalt päriselt minema ei näidaks, tuleb teha kõva kodust taustatööd, luua hoolivat ja hubast ühiskonda, mille sarnast vähem ikka maailmas suudaks pakkuda. Toetavat, mitte kurja riiki. Sest kurja riike on maailmas küll, aga neil kellelgi pole õnnestunud teha seda, mida meil kallis Eesti rahvas. 27 aastat on Eesti olnud väga kiire ja omanäolise majandusarenguga riik. Meie arengu aluseks on avatus maailmale, uutele mõtetele, valmisolek osaleda rahvusvahelises koostöös ja oskus seista oma vajaduste eest, mõistes samal ajal ka teiste muresid. Eestil jätkub jaksu järjekindlalt seista teiste murede eest. Näiteks Gruusia ja Ukraina tegid 90-ndatel ridamisi valesid valikuid, eelkõige alahinnates õigusriigi tähtsust arengu võimaldajana. Siiski pole mõtet öelda, et ise tegite. Iga rahvas väärib paremat. Lisaks tähendab nende täna Venema poolt mineviku aheldatud rahvaste hoidmine rahvusvahelistes aruteludes meie enda julgeoleku jätkuvalt kindlustamist. Kõik meie partnerid ja NATO liitlased on varasemast enam keskendunud meie kollektiivsele kaitsevõimele. Tugevamaks peavad saama Euroopa riikide armeed, tugevamaks arenema NATO ja Euroopa Liidu kaitsekoostöö ja tugevamaks kasvama meie meel, et selle vältimatu kuluga leppida. Muidugi oleks palju parem, kui Euroopa riigid saaksid hoopis leppida kokku, et kõik panustavad selle 2% SKT-s näiteks rohemajandusse, mitte roheliste masinate valmisoleku tagamisse. Aga me ei saa. Me peame arvestama, et alati on riike, kes ei otsi rahuliku koos eksisteerimise teed. Ja sõnades nad seda teevad, aga nende meetod on lihtne. Tugevam võtab kõik. Eesti tundub täna maailmas tegelikult suurem kui 1,3 miljonit inimest. Eesti sõdurid valvavad rahumaalis, toetavad kohalike julgeoleku tagamist väljaõppe ja sõjaväepolitsei missioonidega Iraagis ja Afganistanis.
see ohtlik töö, mida Eesti mehed ja naised missioonidel teevad, see on hindamatu väärtusega. Kuid kodust kaugel tehakse Eestit suuremaks mitte ainult relvaga, tehakse ka sõnaga, kohtumiste, koridorivestluste, teiste rahvaste aitamisega humanitaarkoostöö kaudu. Eesti diplomaadid näevad vaeva selleks, et meie rahvusvaheliste suhete arendamiseks meie lugu jutustada. Seda tehakse üsna piiratud vahenditega. Tehakse suurtel rahvusvahelistel kogunemistel une- ja söögiaja arvel, sest meid lihtsalt on nii vähe. ÜRO julgeolekunõukogu kampaania on Eestile toonud nähtavust, sõpru, aidanud leida samameelseid riike sealgi, kus poleks osanud otsida. Meie tuntus maailmas on hüppeliselt kasvanud. Eestist on saanud tuntud lugu. See on riik, mis on rakendanud avalikus elus innovaatilisi lahendusi, nagu ei keegi teine, loonud suurepärase ärikeskkonna, mis toodab ükssarvikuid, rajanud haridussüsteemi, mis toidab ükssarvikuid. Eesti lugu on täna paljudele eeskujuks ja lootuste allikaks. Muidugi, seda lugu ei oleks meie diplomaatidel täna rääkida võimalik, kui kogu Eesti poleks ligi 30 aastat seda lugu üheskoos loonud. See on meie lugu, kallid Eesti inimesed. Ja ta kõlab uhkelt ja meeldejäävalt. See lugu on ühtaegu nii meie julgeoleku kui ka jõukuse allikas. Positiivne tuntus on oluline julgeolekut kasvatav mõõge. Kahjuks sõltub riikide ja rahvaste reaktsioon halbadele asjadele alati väga palju sellest, kuivõrd lähedal nad tunnevad ennast olevat hätta sattunuile. Sõpra tuntakse hädas, aga sõprust looma, seda tuleb hakata siis, kui kõik on hästi. Siis on selleks aega ja jõudu. Eesti ettevõtjadki on hakanud järjest julgemalt vaatama maailma kaugetesse nurkadesse. Me näeme, et Eesti lugu tõesti toetab Eesti ettevõtjaid. Iga kusagil kaugel sõlmitud leping e-teenuste arendamiseks või puitmajade tootmiseks tähendab Eesti ettevõtjatele kasvu, mille sarnast kodus tehes ja tootes on aina keerulisem saavutada. Meil ju napib töökäsi ja üha suurem osa maailmaturust on meist endist madalama ostujõuga. Iga sellist lepingut saab ettevõtja palju lihtsamini sõlmida, kui tema kodumal on see positiivne, ettevõtte enda usaldusväärsust toetav lugu. Eesti loo suurus ausalt öeldes isegi ehmatab vahel. Tahad küsida, oleme me siis tegelikult ka nii head? Aga maailmas lahtiste silmadega ringi vaadates tuleb tunnistada. Ja me oleme küll. Vabadussõjaga loodud unistuse oleme lõpuks ometi teoks teinud. Eesti rahvas on langenute ohvrid meeles pidanud ja nende loodule väga tugeva riigi ehitanud. Meie riik ei ole enam vaene. Meie riik ei ole enam üksi. Me oleme osa iseseisvate riikide omavaheliste suhete ja kokkulepete mustrist. Sellesse mustrisse ühtaegu sobituv ja samas eristuv, välja paistev. Just niisugune koht maailmas kaitseb meid ja meie tulevikku. See koht on välja teenitud pika asjaliku tööga Euroopa Liidus, NATO's, ÜRO's. Oleme viimastel aastatel näinud, kuidas mõni riik on suutnud räpakalt toimides muuta oluliselt kehvemaks oma riigi kohta rahvusvaheliste suhete mustris. Jätkugu meil poliitilist vaistu, edaspidigi mõista. Oma huve saame parimal moel kaitsta laua ääres, mitte tagant selja kinni lajatanud ukse taga. 100 aastat tagasi vabadussõja keerises
olime valdavalt just nimelt uste taga. Sealt oli vaja sisse pääseda. Päriselt see meil enne teist maailmasõda ei õnnestanudki. Vabadussõja me küll võitsime oma toonaste liitlaste toel. Aga see toetus polnud sel ajal süsteemne ega järjekindel. Oma iseseisvuse kaotasime suurte riikide hoolimatusest. Ja iseseisvuse taastamise järel algas meie tee ukse tagant laua taha uuesti otsast peale. Selle tee algus oli raske, kuigi tollal elegantses valges ülikonnas ja enesekindla naeratusega meie ees käinud Lennart Meri seda kunagi välja ei näidanud. Näilise kergusega avas uksi see mees, kelle sünnist möödub tänavu 90 aastat. Täna oleme me rohkem laua taga kui iial varem. Meie üle ei räägita läbi. Meie räägime läbi. Sellel talvel on kõik Eesti erakonnad meile esitanud oma mõtted Eesti tulevikust. See on olnud oluline arutelu. Ja selle tulemus tänu meie valimissüsteemile on parimate ideede omavahelises võitluses sündiv kokkuleppe. Keegi ei saa siin riigis kunagi üksi otsustada ja see on väga hea. Üks ideoloogia, üks vaade, isegi kui tundub hetkel eriti õige, on alati liiga kitsas. Kitsas selleks, et vastuseist ajaloo poolt ette veeretatavatele muutustele meid ümbritsevas maailmas. Meid kõiki ühendab unistus paremast Eestist. Meil kõigil on häid mõtteid, kuidas seda saavutada. Ja kuigi vahel tundub, et poliitikud sugugi nii häid mõtteid ei mõtle kui meie ise, siis tuleb siiski midagi pole teha. Iga ühel üles leida need, kes kõige enam meie ootustele vastavad. Sest kui hääl jääb üldse andmata, siis võib olla kindel, et teie unistusi meie järgmises koalitsioonileppes ei ole. Mul on ettevaatlikult hea meel, et sotsiaalküsimustele on debattides pühendatud päris palju aega. Mul on sama hea meel ja paratamatult samamoodi ettevaatlikult, et tänavu Eesti keele aastal on lõpuks ometi kujunemas ühine arvamus Eesti kooli tuleviku küsimuses. Jah, on ehk erimeelsusi, kuidas seda saavutada, aga tundub, et valdav osa meie erakonnist ja nende liikmetest tahavad, et Eestis oleks edaspidi üks eestikeelne kool, mis ei jagaks enam meie inimesi kahte kogukonda. Meie venekeelne kogukond on selleks muudatuseks samuti järjest rohkem valmis. Kuid soovist plaanini on pikk, väga keeruline rada minna. Ja tuleb ausalt tunnistada, et see on muuhulgas ka väga kulukas teekond. Aga minemata ei saa ka jätta, sest see on teekond Eesti iseseisvuse, keele ja kultuuri kaitseks. Ja kõigile Eesti inimestele võrdsete võimaluste loomiseks. Mul on ka väga hea meel, et pea kõik Eesti erakonnad on mõistnud. Piisava koduse toeta on keeruline jätkata edukat konkureerimist rahvusvahelises teaduskonkurentsis. Praegu on selline töine, tuleviku vaatav aeg. See kõnegi siin on üsna argine. Ma loodan, et rahaliste võimaluste ja antud lubaduste tasakaalustamise tunnil. Ja see tund tuleb eredas märtsipäikeses. Absolute unity with American people. Yeah, you met with President Trump at the White House in April. I'm wondering, how did you prepare for that meeting? I didn't specially prepare in any different
way than I would prepare for a meeting with, let's say, a headmaster of a school in Tallinn. Right. I read my brief, I thought through what I want to say. People really don't think sure. too much about what is every day happening. But what I do know is that because do you really think say empathy? Right. I'm wondering if you can shed some light for us what the average Estonian thinks of what's happening in the US at the moment. You know, that moment the other day in the UN, although you said you weren't there, it was a powerful moment, I think, for a lot of Americans. I think it's a weird question to ask, because do you really think that every American every day thinks what is happening, for example, in the European Union? This is not the case. Similarly, I think our people really don't think sure. too much about what is every day happening. Meil valimiste võitja hakkab kokku panema uut valitsust, et siis saaks tõrjutud needki varjud, mis täna ei lase Eestil veel olla päriselt meie unistuste riik. Täna on meie armsa Eesti sünnipäev ja see on päev, mis kuulub meile kõigile ja seob kokku ühiseks tervikuks, kalliteks kaaskondseteks kõik, kelle hinge see päev puudutab. Kantku see ühtekuulumise tunne meid läbi kevade, läbi keeruliste valikute ja raskete läbirääkimiste. Et järgmised 4 aastat tooks tõelise muutusega nende jaoks, kes ise sammu pidada ei jaksa.